It wie juridysk sjoen in yngewikkelde saak, mar nei bestudearring fan it ynspeksjerapport fan Feilichheid en Justysje komt it Iepenbier Ministearje ta de konklúzje dat der wol sprake west hat fan neilittichheid fan de eigenaren, mar net fan strafbere feiten. En als je geen strafbaar feit pleegt, dan gaan wij dus geen onderzoek doen. Laat staan dat we iemand zouden gaan vervolgen. Dus wat ons betreft is daarmee die kant van de zaak afgedaan. Yn oktober ferline jier komt by de grutte brân op de Kelders yn Ljouwert in 24-jierrige studint troch ferstikking om it libben. Fiif winkels en tal fan wenten gean ferlern. De Ljouwerter ûndernimmer Wyb Feddema hie in kapperssaak en tal fan apparteminten oan de Kelders. Feddema is ferromme dat der gjin ekstra ûndersyk komt. We kunnen er nu hopelijk een punt achter zetten. En ik hoop dat, ja, dat zoiets, zeker met de kennis van nu, nooit, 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 nooit weer zal gebeuren. Ut it eardere ynspeksjerapport kaam al nei foaren dat it pân net foldie oan de brânfeiligens. En dêrtroch koe de brân yn koarte tiid om him hinne slaan en hie it slachtoffer folle minder tiid om te ûntkommen. Toch is dat foar it Iepenbier Ministearje gjin reden foar fierder ûndersyk. De vraag is niet, voldeden de panden aan de eisen, zijn die eigenaren nalatig geweest? Maar het strafrecht vraagt, dood door schuld vraagt, dat ze aanmerkelijk verwijtbaar nalatig zijn geweest. Dat je ze er een ernstig verwijt van een grove nalatigheid kunt maken. Nou, en daarvan is geen sprake. De brân is ûntstien yn de kleanwinkel troch geknoei mei in gaskachel. In 39-jierrige man út Drachten wurdt hjirfoar ferfolge. Dy rjochtsaak is op 16 septimber.